Casino cu hopi orguyo ta cla pa presenta na nos comunidad aki na Aruba, na tur nos clientenan, na tur esunnan cu ta bay bira cliente tambe pa via di esaki, e mashinnan nobo di payaso. E mashinnan cu boso conoce como payaso, awel awor aki nan tin un bachi nobo. Un bachi nobo caminda bo ta bay haya tres wega. Tres wega caminda bo ta haya e Power of 88, machine cu ta stand alone, cu normalmente nan ta cu un machine riba nan mes, e biaha nan ta incorpora den e wega. Tin otronan cu tambe ta manera e Buffalo. E Buffalo cu tur hende ta gusta, nan ta hinca hunto cu e machinenan di payaso. Ke men diferente wega den un solo machine. Bo ta haya Timberwolf, tambe ta modelonan cu hopi di nos localnan ta encanta. E biaha aki nan tambe ta bay hayele incorpora den e machinenan di payaso. Salar's Casino ta e di tres, e di tres den henter e mundo aki, caminda cu nos bay dunando tur nos localnan cu ta gusta e machinenan di payaso locual cu nan kier. Y guess what, nan ta cuminsa na 10,000 dollar, ya caba e ta na 10,256 cu 52 cent, caminda bo por gana una bes bo haya e bonus picho prepara bo pasobra e ta bay ta cla pa baha. Nos ta invita tur hende pa bin anto conoce cu e modelo nobo di Aristocrat, e machinenan di payaso cu bo ta custumba cune, pero awor cu nan cu mas wega den dje y cu el a cuminsa na 10,000 dollar y e ta ya caba el a cuminsa crece bay pa e progresivo bira grandi pa abo gané. Nos warda abo aki na Stellaris Casino pa bo bin hunga cu nos e machinenan nobo di payaso den nan bachi nobo pa bo gana.